Nyob zoo thiab tsoom niam tsoom txiv kwv tij muam npawg sawv daws txhua leej txhua tus, nyob tsoom saib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Nyob hnub no kuv kuj npaj tau zaj dab neeg ntawm no yuav muab coj los tham thiab hais txog yawg pog Lwm mus tua dais thiaj li tuag. Nyob cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, yog nej khoom no kuj koom kuv mus ib pliag tom ntej no thiab thaum pib mus txog rau thaum xaus thiaj paub tias yuav txaus rhiab txaus ntshai npaum li cas. Nyob muaj ib xyoos ces txawm muaj ib tug yawg uas yawg pog Lwm no. Yawg pog Lwm no yog ib tug neeg uas nyiam yos hav zoov heev. Yawg ib txwm yos hav zoov thaum yawg tseem me los lawm. Nyob rau xyoo ntawd yawg muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 40 rau 45 xyoos ntawd. Yawg kuj yog ib tug yawg uas muaj lub neej khov kho thiab. Nyob li ntawm yawg, yawg muaj ib tug tub lub npe hu ua Caw no. Caw no ib tug tub hluas uas loj thiab thaj tsam hnub nyoog li 17 nce rau 18 ntawd, tab tom nto nto hlua. Nyob li nkawd kuj muaj ib tug tub kwv tij los yog tub xeeb ntxwv lub npe hu ua Wm no thiab. Wm los kuj yog ib tug tub hluas uas nyiam yos hav zoov thiab nyiam ploj hav zoov heev. Hnub nyoog thaj tsam li 17 18 ib yam li nkaus li Caw thiab. Nyob rau hnub ntawd ces yawg pog Lwm no thiaj tau hais rau Caw hais tias, tsis muaj zaub noj thiab tsis muaj dab tsi ua lawm, nyob rau ob hnub ntawd los kuj yog khoom kawg nkaus thiab ces hais rau Caw tias kom Caw nrhiav seb Caw puas muaj phooj ywg qhov twg rau nrog Caw thiab yawg pog Lwm nkawd mus yos hav zoov li ob hmos peb hmos lawv mam li rov qab los. Yog li ntawd Caw thiaj li tau khiav mus nram Lib thiaj tau hais rau, khiav mus nram Wm, Caw thiaj li tau khiav mus rau nram Wm thiaj li tau mus hais rau Wm hais tias, seb Wm puas khoom thiab yog khoom no ho nrog Caw thiab Caw txiv nkawd mus yos hav zoov li ob hmos peb hmos lawv mam li rov qab los. Yog li ntawd Wm los kuj yog khoom tsis ua dab tsi thiab, lub caij ntawd los kuj yog thaj tsam li ntawm lub 4 hlis rau 5 hlis ntuj ntawd, kuj tseem tsis tau ua dab tsi thiab, kuj yog pib luaj teb nyuag dog nyuag dig tej ntawd xwb thiab. Yog li ntawd hnub ntawd lawv thiaj li tau sawv kev ntawm zos mus ib tav su ntawd mus txog rau lub hav zoov ntawd, dhau rau lub hav zoov lawv nyob ntawd rau sab nraud mus lawm thiab. Yog li ntawd thaum lawv mus txog, lawv mus txo nra tag ces kuj yog sij hawm li rau npam 2 moos rau 3 moos ntawd, tab tom tas tas caij mus zov tsiaj ntawd, tsiaj los los ntawd thiab. Yog li ntawd lawv mus txo khoom tas thiaj tau hais rau Lib thiab, thiaj tau hais rau Wm thiab Caw nkawd hais tias kawg nkawd kwv phom nkawd raws kwj ha ntawd rau nrad mus zov nrad seb ib ntsis puas pom npua teb tej los los sai tej los. Ho yawg pog Lwm ces yawg thiaj li tau tav laj roob ntawd rau tod. Nyob tod mas muaj ib co niag txiv lawv hu txiv quav twm no. Txiv quav twm no kuj siav kawg nkaus, lub caij ntawd mas dais nyiam noj thiab nyiam nyob heev li. Yog tsob twg yog dais noj lawm ces koj mus txog ces nws yeej nce ua hauv paus ntoo mas du lug npaum li nyuj twm es koj khi rau hauv zej hauv zos xwb. Yog li yawg pog Lwm kuj mus zov ib tsob ntawd thaj tsam li ntawm 4 moos 5 moos ntawd kuj tseem los ib tug dais uas loj heev txhov paug. Yawg mus zaum ib me pliag ua cas hnov phom khaub rhib rhuaj rhib rhuaj nram qab ke los, nram qab deg los. Yawg mam ntsia rau sab qab deg ntawd mus ua cas los ib tug dais uas loj heev txhov paug nrad los xwb. Thaum nce los txog ntawd ces yawg thiaj tau kwv loo yawg rab niag lov duav tas zoo zoo rau, yawg thiaj tau nqa loo rau nrov pag rau teb rau ntawm tus dais nrog siab. Yeej ncaj chaw kawg nkaus tab sis mas tus dais kuj tsis tuag thiab. Tus dais tau khiav qhov ntawd rau tod ces yawg pog Lwm no yawg kuj taug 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 tus dais no mus li thaj tsam li 20 tawm nas this ntawd thiab ces lub sij hawm los kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces yawg ua tsis tau li cas ces yawg thiaj li tau rov qab los rau pem chaw no. Thaum yawg los txog pem chaw no ces Cawm thiab Wm nkawd los kuj los txog chaw lawm thiab ces lawv thiaj los tau npaj ua hmo noj ces yawg pog Lwm thiaj hais rau Cawm thiab Wm nkawd hais tias, Ua no, me tub, puas tas koj txiv mus zov tod ces koj txiv tua raug ib tug dais tab sis mas tsis tuag ces nws tau khiav. Koj txiv kuj twb taug taug qab mus thaj tsam li 20 tawm nas this no thiab kuj pom paj tej poob pawg lug, tab sis zoo nkaus li tus dais sab heev thiab ho tsaus ntuj thiab ces tsis tau luag taug ces ua no, neb npaj hmo ntawm ko rau peb noj thiab, Peb pw hmo no li cas los tag kis kaj ntug peb yuav caum li cas los peb mam li rov qab caum mus ntxiv, es seb ho puas pom xiam qhov twg. Ces nkawd kuj npaj ua hmo rau lawv noj tag, ces hmo ntawd lawv pw pw txog ib tag hmo, npaum li 1 moos rau 2 moos ntawd kaj ntug ntawd thiab. Ces Pov Lwm txawm ntaus ib tug npau suav hais tias yawg pw pw ua cas nyob nyob ua cas, nyob nyob ntawm zos ua cas cia li muaj ib nyoob hoom dawb dawb ya plaws pem tim nruab ntug los muab yawg, los nres nkaus ntawm yawg, muab yawg thauj lawm tiaj li tso pem tim ib lub roob. Mas yawg tuaj tim lub roob ntiv ntsia los tim lub zos no mas cas dawb paug zoo nkauj rhib. Mas yawg kho siab dhau lawm, yawg ua li cas yawg thiaj rov qab los tau tim zos no, ua li cas lub nyoob hoom ntawd pheej tsis txawj los thauj yawg los tim zos no li. Ces yawg nco yawg cov me tub me nyuam tas npaum, lub nyoob hoom ntawd mas tsis txawj thauj yawg los tim zos li. Es yawg ua li cas yawg thiaj li rov los tau tim zos no, yawg mas kho siab tshaj li. Ces yawg cia li tsim dheev los, ua li cas twb pom pom kev lawm thiab. Ces yawg thiaj hais rau tus me tub tias, yawg qhia rau tus tub tias yawg npau suav li ntawd li ntawd, yawg tau tham qhia rau tus me tub tag ces tsis hais tias twb npau suav phem mus ntawd ces ho cia li thiab. Thaum ntawd ces ntshe ib yam luag hais yeej txog yus hnub lawm thiab ces kub siab dhau lawm ces thiaj li tau raws, thiaj li tau npaj tshais noj tsuag tsuag rov qab raws tus hneev dais ntawd mus ntxiv. Thaum yawg raws tus hneev dais ntawd mus ces lawv peb leeg raws tus hneev dais ntawd mus ces mus thaj tsam li kaum tawm nas this tom ntej xwb ua cas tus tub Caws no yawg ntsia pem tsob qaum ntoo uas txiv quav twm ntawd ua cas pom ib lub niag kheej kheej dai dai pem. Cov maj tej ntawd mas yog lub niag maj tej na, yawg hais li ntawd ces leej txiv txawm tias, Ub, neb nyob twj ntawm neb cia kuv mus saib seb ua cas no. Mas yog leej txiv no Pov Lwm no mas yawg, hnub yawg los mus ntawd mas yawg twb daws lawm, yawg twb daws tau ob lub lawm no, yawg twb daws tau ob lub lawm cia tom chaw lawm thiab. Ces yawg tsis cia li thiab, yeej txog yawg hnub nyoog, yawg txog yawg hnub thiab ua cas yawg txawm cia li mus pem toj ces yawg txawm nce rau tsob qaum ntoo ntawd mas lawv caw siab tsawv txij neeg thiab, yawg txawm nce pem toj ces mus ncav daws. Ces ntshe daws ntawd ces ntshe siab zog thiab ces ntshe nws ho nphav ncaj txoj xaim ntawd hnyav zog thiab ces lub niag ntawd cia li nrov poog los mus ces yawg nyuam qhuav hais rau nkawd tias nkaum na nkaum na ne no xwb ces tos nco xwb ces ob nyuam qhuav nkaum tau kiag xwb ces nrov ntwg ces teb ntawm yawg ib sab pob tsaig ces dua rhe ntsoog tag. Ho yawg lub cev kuj tsis, kuj ya qhov qhov thiab tab sis tsis ua cas, tab sis ntawm yawg ib sab pob tsaig rau ib sab taub hau ces ya tag ho ntsoog tag li. Mas yeej txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus li na. Thaum lawv tag nrho ob tug tub los txog ntua ces ob tug tub ces taug qab lees ncia ob peb lwm xwb ces ob yawg kuj muab tso tseg ntawd ces ob yawg ntuj taw ntawd rov mus rau zos no kuj los hais cov neeg zej zog lawv rov qab tuaj mus pab kwv. Mas kuj yog txaus ntshai kawg nkaus li, hav zoov mas loj heev li nyob rau lub hav zoov lawv mus ntawd, ib lub hav zoov uas loj heev nyob rau sab Mees Mauj ntawd, hav zoov tseem loj heev li. Yog li ntawd cov kwv tij lawv tuaj kwv no lawv kuj tau coj yawg los mus hla cov roob cov hav ntawd mus. Ua cas thaum lawv los sab nraud los mas kuj tsis ua cas thiab, tab sis mas cas thaum lawv ntxeev hlo roob los sab nraud no mas ua cas pheej hnov ib tug mas khiav qab ke khiav qaum ke ua rhib rhib ruaj ruaj rhib rhib ruaj ruaj raws lawv qab tsis deb tsis deb thaj tsam li kaum tawm mev tom qab. Kab teeb saib kuj tsis muaj dab tsi thiab. No mas cov laus mas lawv yeej paub lawm na, lawv hais tias cov no mas yog cov neeg uas muaj dab, mas koj kwv los no mas nws tus dab tus xyw mas yeej raws yus qab los mus. Mas cov laus lawv mas lawv yeej ntshai kawg nkaus tab sis mas kawg yuav tau ua lub siab tawv qhawv kwv tus ntawd kwv yawg Pov Lwm no los kom txog tsev thiab. Yuav tau sib pab thiaj li no ces lawv thiaj tau kwv yawg Pov Lwm los mus txog tsev. Hla lub hav zoov ntawd los mus mas tsis yooj yim kiag li, txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus. Lub suab uas ua rij ruaj no mas yeej los mus ze zos ze zos, los mus ze ze rau ntawm zos ces lub suab no mam li ntsiag lawm. Ces lawv los ntawm zos no, ces lawv txawm muab yawg no coj los pam los nta tau peb hnub lawv muab yawg kwv mus cia lawm, mus zais lawm. Thawj thawj hmo thaum lawv yuav muab yawg coj mus faus no xwb ces lawv yeej hnov los w av thiab los txawb pob av rau saum qaum vaj qaum tsev. Cov neeg mas lawv yeej ntshai tshaj plaws li, lawv lam zov hmo txog hnub uas lawv muab yawg kwv mus zais no xwb cov neeg mas ntshai tshaj plaws. Cov saum cuab mas lawv yeej cem thiab nthe kawg nkaus li. Li ntawd thawj hmo uas lawv muab yawg kwv mus zais kiag no los ces lub hnub nyuam qhuav qaij nroos tim npoo ntuj, qaib nyuam qhuav pib nce chaw xwb ces cov neeg tuaj tim zos no ntsia tim kev ces yeej pom yawg los no ntag. Yeej pom yawg ev rawv lub hnab npaum laus los tus niag qej nkom qej nka taug txoj niag kev dawb paug uas lawv kwv tim hav zoov tim los mus. Los qej nkoj qej nka los mus ces los txog ntug zos, cov neeg ces yeej kaw qhov rooj nti ho nkag vaj tsev tag. Ces yawg los ces yeej ncaj qha los pem yawg lub tsev xwb ntag. Yawg mas nws los nyob nraum zoov no mas nws tsis tau puas tsaus ntuj ntawd mas nws nyob twj ywm nraum zoov no xwb, nws tsis kam nkag tsev li thiab. Mas nws los ncig xyoob tsam nraum tsev no npaum li nkaus li neeg ntag, yeej tsis ntshai leej twg li ntag. Mas peb Hmoob thaum ntawd mas lawv kuj tsis tau coob thiab, lawv zej zog ntawd mas thaj tsam li 10 tawm yim ntawd xwb ces los ces neeg yeej ntshai, neeg yeej nkag rau hauv vaj hauv tsev tag li lawm. Ces yawg los nyob li no ntag, nyob zov li no, mam li 5 moos txog, npias li 7 moos txog 8 moos ntawd ces lawv yeej ntshai ntshai ces lawv yeej pw ntxov ntxov ces yawg los tshawb lauj kaub tes diam los tshawb mov noj ntag, ua npij npij npaj nphaj ho tsuab txhuv vig vwg vwg ho ua lim ua lob rau hauv tsev npaum li ib tug neeg los phov lauj kaub tes diam, chim ncaws lauj kaub tes diam ntag. Nws ua txaus ces nws kuj lawm thiab. Ces ua rau cov neeg zov hmo ntawd mas lawv kuj ntshai tshaj plaws li.